Nos ta ei, rumannan, nos ta kla, nos ta kompletamente kla pa bai p'e. Despues ku ayera nos kaba e pone e base, e lès ta pone e base pa nos bai sigui ku e kuminda spiritual. Risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora, direktamente for di studionan di Solucion TV, ku e pas i trankilidat di Dios por reina ku na unda ku bo ta. Nos ta kla pa bai lesa for di e buki di Daniel aki, e e les di promé kwartal ku ta un guia públiko i ta i ta reflehá e trabou di un komité evaluá mundialmente. Ruman, ke men fe dje nos ta bai lesa. Pero promé ku nos ta lesa, ku nos ta bai drenta e les, nos ta pidi Dios Bai ku nos. Habri nos mente pa nos por komprendé Su Palabra i kita tur e estorbonan ku lo sobra, ku lo stroba nos pa komprendé i hasi nos sabí i riku den Su kosnan. Nos ta kla pa bai p'e, rumannan. I e tèks ta Almanan yalusí. No, no, e tèks ta Almanan yalurs. Asta Den shelu, un ambiente perfecto, rumannan. Lucifer tabata yalurs riba Cristo. Lucifer tabata envidioso i yalurs di Jesucristo. Sin embargo, ora cu tur e almanan a bin buig pa Jesucristo pa reconoce su supremacia i autoridad halto i gobernando i gobierno legitimo, e tambe a buig, rumannan, e tambe a bin buig. Pero su kurason tabata yen ku envidia i odio. Esei ta palabranan di Ellen G. White den The Story of Redemption, página shen, no, página dieskuater. Pasobra yalusiheid ta un sentimentu asina peligroso pa skonde ku den e Dies Mandamentu mes, huntu ku e prohibishon di mata i hòrta, Tin un mandato kontra kudishi. Ok, nos ta bai lesa awor Daniel 6, 1 te ku 5 i Genesis 37, 11 i Prome Samuel 18, 6 te ku 9. Ora nos les'é nos por haña kontesta, nos ta haña kontesta di ki ròl yalusheid ta hunga den tur e historia aki. Awor aki, no kudishá kas di bo próhimo, no kudishá esposa di bo próhimo, ni su sirbidó hòmber, ni su sirbidó muhé, ni su buey, ni su burikunan, ni nada ku ta pertenesé na bo próhimo. Oké, ban o Daniel 6, 1. E ta bisa, Darío a haña bon pa nombra shenti binti satrapa riba e reino pa nan keda enkargá ku henter e reino. I riba nan el a nombra tres gobernadó, den kende Daniel tabata un di nan. Na kende e satrapanan aki mester a duna kuenta pa reino no sufri, pa rei no sufri pièrda. Anto e Daniel aki a kuminsá distinguí su mes entre e gobernadónan i e satrapanan pasobra tabata tin un spiritu ekstraordinario den dje, i rei tabata tin pensá pa nombra e riba henter e reino. E ora ei e gobernadónan i e satrapanan a kuminsá purba di haña un motibu pa akusá Daniel Den en relashon ku e asuntu di gobernashon, ma nan no por a haña ningun motibu di akusashon, sero, niks, ni prueba di korupshon, pasobra e tabata fiel i den dje no por a haña negligensia ni korupshon. E ora ei, e ora ei e hòmbernan aki a bisa, Nos lo no haña ningun motibu di akusashon kontra e Daniel aki si nos no haña esaki en relashon ku e lei di su Dios. Trampa, trampa, ruman. Ora nos bai wak Genesis, Genesis ta e promé buki, bo sa, ke mi despues ku e kos a pasa den shelu, o nos bai Genesis. I su rumannan tabata yalus riba dje. Ma su tata a keda pensa riba e asuntu aki. Bo ban tin mas abou, Isaías diesocho seis ta bisa, I a sosodé ku ora e tabata bin, despues ku David a kaba di mata e filisteonan, e muhénan a sali for di e statnan. di Israel pa kontra ku rei Saul bou di kantamentu i baliamentu ku tamborein, ku goso i ku instrumentonan di muzik. Epa, e parti aki mi ta mi ta agregá algu di mes asika. Pasobra ora nos tabata tin e asuntu di Nabukodonosor ku su muzik, ku instrumento, ku adorashon ku nan. Oké, oké, mi ta komi keda para ketu aki un ratu. Pasobra e tekst aki nos ta usa hopi biaha pa kamuflá kos i usa baliamentu i drumset den iglesia. Wak, akinan nan usa baliamentu ku drumset. Mi ta bisa drumset pasobra nan a usa tamborei. E tamborei ta algu ku nan a hasi sofistiká, anto nan hasi e drumset. Nan ta adorando Dios aki, no tin ningun problema. Pero bo tin ku wak e distinshon si, pasobra e adorashon di Dios kaminda nan ta ai ku e adorashon den e lugá santu ku ta iglesia. Einan e diferensha ta. Bo por adorá Dios ku bo drum set ku baliamentu, pero no den iglesia. Akinan ta un otro asuntu. Pasobra no kòrda bon bon kiko a pasa ku Belsasar ora el a usa e kosnan santu di Dios. Kòrda iglesia ta un lugá santu. No profaná Dios pa nada no pasa ku nos. Ok, laga nos ban sigui. Kòrda mi a bisa esaki ta algu ku mi mes a pone aserka i no ta den e buki. Ok, ban di nobo. Isaías diesocho seis. I a sosodé ku ora nan tabata bin despues ku David a kaba di mata e filisteonan, e muhénan a sali for di e statnan di Israel pa kontra ku rei Saul bou di kantamentu i bailamentu ku tamborei, ku goso i ku instrument di muzik. I e muhénan tabata kanta segun ku nan tabata toka i tabata bisa, Saul a mata milnan i David diesmilnan. E ora ei Saul a rabia mashá pasobra e palabra aki a desagrad'é. I el a bisa, Na David nan a atribuí diesmil, ma na mi nan a atribuí mil. Ta e reino so falta awor pa e haña. I for di e dia ei Saul tabata wak David ku deskonfiansa. Ruman, kos ta sigui mi abou. Shelu papia abou ketu bai. David su habilidat atministrativo a impreshoná e rei, pero a provoká e yalusí serka e otro ofisialnan. Asina ku nan a konspirá pa deshasí di dje dor di akus'é di korupshon. Pero pa mas ku nan a buska, nan no a haña nada, niun falta den e David su atministrashon. Ma nan no por a haña ningun motibu di akusashon, ni prueba di korupshon, pasobra e tabata fiel i den dje no por haña negligensia ni korupshon. E ora ei gobernadónan i e satrapanan a kuminsá purba di haña un motibu pa akusá Daniel den en relashon ku e asuntu di e gobernashon, ma nan no por a haña niun motibu di akusashon ni prueba di korupshon pasobra e tabata fiel i den dje no por a haña negligensia ni korupshon. Esei ta Daniel seis kuater, no? Awor, e palabra arameo tradusí komo fiel por wòrdu tradusí tambe komo konfiabel. Daniel ta sin kulpa. No tin nada ku e ofisialnan por a hasi pa lanta akusashon falsu kontra di dje. Sinembargo, nan tambe a persibí kon fiel Daniel tabata na su Dios i kon obedesido e tabata na su Dios su leinan. Asina ku pronto nan a realisá ku pa proveé testigonan fal testimonionan falsu kontra dje, Nan tin ku produsí un situashon den kua Daniel mester wòrdu enfrentá ku e dilema di obedesé sea Dios su lei òf e lei di imperio. Wak, ta para ketu riba esaki atrobe, pasobra e kos aki ta kosnan ku ta pasa, ku por pasa bo den, por pasa nos den nos bida diario. Te por resi atrobe. Asina ku pronto nan a realisá ku pa proveé testimonionan falsu kontra Daniel, nan tin ku produsí, tende? Nan tin ku produsí un situashon den kua Daniel mester wòrdu enfrentá ku dilemanan di obedesé sea e Dios su lei òf e dios di imperio. Kemen ku no tin nada ku ta korekto, tene kuenta, nan ta bisa bo aki ku lo bini kosnan ku nan ta buska kosnan tòg anke ku no tin. Pa hasi bo falta, pa duna bo falta. Ok. For di e loke e ofisialnan a siña tokante di Daniel, nan ta apsolutamente kombensí ku bou di e kondishon korekto lo e pone su mes na banda di Dios su leinan riba esnan di imperio. Amèn, aleluya. Ok. Lokual ku mi a kaba di pone seka awor aki ta bisa bo, keda fiel, keda korekto ora bo tin sigur ku bo ta hasiendo kos bon. Pasobra lo bin e momentunan ku kisas nan ta tira bo den, nan por tira bo te asta den prizòn siendo ku bo ta korekto sin hasi nada. Pero keda wanta duru na Dios, pasobra Dios su yunan e no laga nunka den pèrtá. Awor, ki klase di lucha ku yalusei bo tin ku dil kuné, i kon bo lo dil ku nan? Dikon yalusí ta un fayo spiritual asina mortal i paralisante? Danki ruman, danki ku nos por a studia les huntu, ku nos a wak e bo por bisa e prome les, ègt e prome les pero di dos, ku nos por a komprondé kiko Dios a papia ku nos tokante di yalusí. Nos ta komprondé kaminda les ta bayendo kon peligroso yalusí ta, rumannan. Keda fiel, keda wanta duru. Dios no ta laga nos den pertá. Ruman, awor ku el a habri nos mente, nos ta komprondé, mi ta kansá bo trobe. No keda kuné pa bo so. Sali eifonan bo tresé na tur e otronan ku ta den nesesidat. Paske e lèsnan aki nos no tin ku tende nan aki sali aya. Simplemente nos tende ku lesa laga e forma Parti di nos bida diario p'e trese e kambio nesesario den nos bida, ruman. Wak, ami a hasi mi parti. Mi ta ferwagt ku abo tambe lo hasi bo parti. Sali afó bai trese na e pueblo e fonan ku tin den nesesidat. Si bo no por hasié, ku ta share bo ke share, no keda sin share. Ami, Edmond Isidora, riba e dia dje awe, ta testifiká, ta testifiká na boso ku mi ta inosente di e sanger di tur hende, mi a hasi mi parti. Awor, mañana, mañana, ki ta bin pasa? Mañana ku Dios ke, nos tin e tèks ku ta bisa e komplòt kontra Daniel, ku ta bira kayente, ruman. Awor nos tin ku bisa, Tel mañan ku Dios su poder.